Ji ber wilo jî dijmin himberî vê fikr û felsefa serokatî li milê jinê êrîş dikin. Daîmen dixwazin jin hedef bigirin. Hebû ev komkujî cardî 23 meha 12 2022 eynî cardî ew komkujî dubare kir, cardî di wir de wekî heval Evîn wekî jinekî cardî hedef girt. Em ji dijminê xwe re dibêjin, çiqa tu me hedef bigirin, qet tu nikare me tune bike. Ji ber em wekî jin di bin saya fikr û felsefa serokatî em azad bûnin. Em pêşengê vê şoreşê ne. Em pêşengê çi kar û xebat ku hebe jin pêşengê vê şoreşê ne. Yanî dema ku dayikê me perçak ji canê xwe didin, yanî dema ew dayik perçak ji canê xwe dide ew jî jinek e. إلا أن تعاطف مواطني مدينتي مع الفكر الثوري وتقديرهم العميق للثوار والقادة الثوريين هو أكثر ما استحوذ على اهتمامي. أما عن تجربتها البكر مع الحياة الثورية فتقول ساكنة: الفضول الذي جعلني أرتشف من منائل الفكر السياسي الثوري المتواجد حينذاك غير مجرى حياتي وإلى الأبد. صدفة القدر جعلتني أتعرف على شبان ثوريين كانوا يقيمون بالقرب من دارنا، مجموعة متميزة ضد الزمن المناوئة للفكر الثوري الكردستاني في تلك المدينة، ضد الإقطاعيين والعشائريين والقوميين المتطرفين الشوفينيين. ومع بداية Bi rihê Sakîne, Leyla, Fîdan, Evîn em cardî soza xwe bi navê her çar şehîda em sozê xwe dubare dikin bi hemî şehîda re ku em li ser xeta wa bin, em nirxê şehîda biparêzin, qet nikare me tune bike. Şehîd namirin, şehîd namirin, em we hemiya spas dikin û saeta we xweş.